da izbijem na proplanak svesti. Da izbijem na proplanak svesti, da jasno vidim, jasnije da čujem, da bistro mislim, bistrije osjećam, da slovim slovom slovesnih predaka iz suštog suštastva, iz jezgra svetlosti. Da snevam i pevam s onu stranu sete i samoće, s onu stranu kiša i vetrova, s onu stranu umlja i bezumlja, s onu stranu svih noći od veka. Da izbijem na proplanak svesti, da se snova rodim u istini, da se snova rodim u ljubavi, da se snova rodim u svetlosti, da istinu u biću otkrijem i da ljubav u srcu prepoznam i da svetlost u duši upoznam. Da izbijem na proplanak svesti, ali svesti božanske i sušte, da se moje biće i suštastvo stope s bićem suštim stvoritelja, da uzletim, letim i preletim sve svetove i zvezdana jata, da preronim najdublje dubine, da nadvisim najviše visine, da se s duhom večnoga stvaranja u tišini bez kraja sjedin.